sada ayat olum satu ayat sia. Ainong dipahot do dihamu panindangin, nataringot tu Kristusi. Asandada nahurangan hamu, dinasaragam ni basa-basa ni debata. Namay-may-ma namahamu, dihapapatar ni Tuhatta Yesus Kristus. Pahoton ni ido hamu rodi ujung, gabe so hasurahan di ari ni Tuhatta Yesus Kristus. Haposan do debata naman jo hamu, tu parsaoran dohot anakna Yesus Kristus.